Hello viewers, I hope sob manu bhal thakibo. Aji laga video tu kuntu STP computer education ase, etu nimiti hobo. Aro apuni khan nijor para through online te para registration kuri na free para computer course tu lobo paribo. Aro kuntu course hobo koile basic computer course, web development, advanced Excel, Tally Prime DCA, etu khan sob course tu hoile free para lobo paribo. Aro etu logo certificate bi pai jabo. Aro etu certificate tu hoile ekdum verified certificate hobo. Aro apuni etu certificate tu hoile government job te bi nohoile private kam te bi chulabo paribo. To apuni khan free para computer course lobo koile Google te jai na STP computer education likhi na search kuribi. Aro yate first wala option te click kuribo. Scroll down kurishe koile yate basic course la detail pai jabo. Etu DCA course duration 6 months thakibo, etu bi free of cost thakibo. Next, basic computer course, etu bi 3 months duration free of cost thakibo. Web development course, etu bi 12 months free of cost thakibo. Aro Tally Prime course, etu 1 month hi hobo, free of cost thakibo etu bi. Photoshop course, etu bi 1 month duration free of cost hobo. Aro etu bi 1 month hi hobo, free of cost hobo etu bi. Aro moi basic computer course etu choose kuribo. Start course yate click kuribo. Niche te scroll down kurishe koile yate register now yate click kuribo. Yate naam likhibo, etu Aadhaar card hi use kuribo de. Aadhaar card te naam kina ase, etu hi likhi lobo de yate. Aro yate father name, qualification, email, phone number, create password, etu khan sob fill kuribo. First yate naam likhi lobo. Next, father name likhibo. Yate qualification choose kuribo. Aro yate email, active email dalibo lage de, OTP ahibo. Aro next, contact number. Aro yate password tu hoile nijor para create kuribo de. Etu password tu hoile napahoribo lage. Register now yate click kuribo. Aro email te OTP ekta ahibo, etu OTP yate dali na verify now te click kuri na continue kuribo. Aro yate email te aha OTP etu dali na verify kuribo. Aro yate verify now yate click kuribo. Registration tu success hoise. To etia login kuribo. Yate email number, first email number dalibo. Aro next te password. Etu first te apni kineka create kurise, etu password hi yate dalibo. Registration kura time te create kura la password tu yate dalibo. Aro login now kuribo. Yate profile section ahi jabo. Aro profile tu hoile yate first complete profile kuribo. Yate olop scroll down kurise hoile complete your profile yate click kuribo de. Aro yate complete address, yate address dalibo. next te mother name dalibo. Select country tu hoile India. Etu choose kuribo. Yate para bisari na dalibo. India, etu choose kuribo. Aro state tu hoile, jodi apni Nagaland la hoise koile, Nagaland choose kuribo. Aro gender tu hoile yate para choose kuribo. City tu hoile yate list ahi jabo. Ami tu Tuensang la ase, Tuensang choose kuribo. Aro yate date of birth dalibo. Left side te click click kurina jaise koile apni la date of kiman hobo etu bi olai jabo. 2007 la ase, to moi 2007 te click kurina jabo, to 2007 ahi jabo. Ena ahi jabo date of birth, year of birth tu. Tate para date select kuribo, set kuribo. Aro date of birth tu ena ahi jabo. Aro pin code, yate pin code dalibo. Aro update now te click kuribo. To profile tu hoile completely success hoise. Aro registration la slip sabo hoile yate registration slip te click kuribo. To registration slip bi eneka pai jabo. Aro yate take admission now te click kuribo. Aro basic computer course, start course yate click kuribo. Aro yate video khan sabole option pai jabo. To video tu bhal para sabo lage, kile mane exam nimite bishi important hobo. Aro exam bi online mode hi thakibo. To exam clear hua piche te certificate download la option bi pai jabo. Aji la video tu yate para end kuri dibo. Next video te exam aro certificate downloading nimite bhal para dikhabo. To khushi paise koile subscribe kurina rakhibi. Next video te apni khan bhal para sabo paribo. Thank you everyone for watching this video.